Шупашкарта ҫеҫ 7-8 пин хваттере тара параҫҫӗ. Анчах вӗсенчен ытларахӑшӗ кун пирки налук органӗсене пӗлтермест. Ҫавна май бюджет укҫа-тенкӗ ҫухатать. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Тӗп хулара тара паракан хваттерсемшӗн налук тӳлеме пуҫласан бюджет ҫулсерен 80-100 миллион тенкӗлӗх пуянланӗччӗ, тет хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ун шучӗпе сахалтан та 7000 хваттере вӑхӑтлӑха пурӑнма яраҫҫӗ. Ку Шупашкарта ҫеҫ. Налук органӗсенче вара республикипе 3000 яхӑн хваттере регистрациленӗ. Миҫе хваттер тара панине татӑклӑ никам та калаймасть. Строительство министерстви интернетри сайтсене тишкернӗ, 2000 яхӑн пӗлтерӳ тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне тепӗр 1400 хваттере талӑклӑха е сехетлӗхе тара илме май пур. Статистика комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр пӳлӗмлӗ хваттере вӑхӑтлӑха пурӑнма каяс тесен уйӑхсерен 8000 яхӑн, икӗ пӳлӗмлӗ хваттершӗн 10 000 яхӑн тӳлемелле пулӗ. Ҫурт-йӗре тара пама юрать, анчах саккуна пӑхӑнмалла, тупӑшран налук тӳлемелле. Кун пирки ҫынсем патне информаци ҫитермелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсене депутатсемпе пӗрле ӗҫлеме, шанӑҫ телефонӗсем йӗркелеме сӗнчӗ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Олег Бирюков та хваттерсем пиркиех калаҫрӗ, анчах хальхинче сӑмах ӑшӑ парасси пирки пулчӗ. Ҫӗмӗрлесӗр пуҫне мӗнпур муниципалитетра хваттерсене, вӗрентӳ тата медицина учрежденийӗсен 98 процентне ӑшӑ ҫитернӗ.